Mas aki rato nos tin mas comentario di señor Rasmijn. Pero den otro informe, y ta ken no conoce Salvador, e ta e cabes di Parke Arikok y ta hopi streng den su trabou. Su pasion ta naturalesa y ta controla tur rond di dje. Esnan cu ta susha su Aruba, mesora traha riba e caso. No ta pa prome biaha personanan desconoci ta tira tur sorto di sushi entre caminda di San Fuego cu Shete, unda cu turistanan ta pasa tur dia pa conoce nos isla. Y tur dia nos ta controla e area akinan y awe pa sorpresa nos ta bolbe haya sushi benta akinan atrobe, un monton di cona di airco, si bo wak e marca bon tambe, un por trace back riba djele, pero aparte di esey mi kier a pidi e persona cu ta haci e acto akinan di vandalismo, di pone nos cara na berguensa na e turistanan, dom no ta hopi leu djaki, djis bay dom benta nan, e no ta costa bo nada, pa nos si e ta pone nos un cara na berguensa cu e turistanan cu ta pasa constantemente akinan entre conchi cu nos parke pa pa e sushi ku nan ta mira. E park rangersnan tin kontakto diariamente ku turistanan ku ta bishitá e parke i e preguntanan ku ta keda hasí no ta nada agradabel. P'esei mes awor lo kontrolá mas hopi. Pa e personanan ku ta hasi esaki pa tene bon kuenta pasobra nos ta kontrolá e área akinan i si nos mester logra gara un di nan ku ta hasi benta sushi akinan pa mi lo pasa mal rato na nos man pasobra nos ta bai pone lante bek pasobra ta basta ku e situashon akinan e ta pone no nos kara so kara di Aruba kompleto na bèrgwensa. Awor pero esaki no ta prome biaha varios biaha kaba bo ta enkontra sierto ku nan Tin bia bos ta haña dokumentonan ku boso por identifiká e hendenan. Bos ta mèlda esaki na polis? Sí, esei ta korekto. Sabi kuando ku nos ta nos ta ronia den e sushi ta wak si nos ta haña algun evidensia, dokumentonan, adrèsnan. Nos ta hiba nan na wak na na polis, na wak di polis i anan ta sigui ke ke investigashon. Wak fi nan unda esei a bini pa nan haña pa nan traha e proseso di duna nan un multa òf un sankshon ku ku nan pa mi ku nan meresé. Mayoria di e turistanan ku ta bin Parke Arikok Ta turistanan ku ta gusta naturalesa i ta trata di konosé e puresa di e isla. E kara ku bo ta wak ku nan ta pone so ta bane demostrá kaba ku kon bèrgwensa anos tin ku pasa den ku turista ta mira ta na sushi. Aparte di esei anos tin un bon komportamiento entre ata ku anos ku nos ta pone yen aktividat den parke dor di ata mes anto mira kiko nan ta e pueblo di Aruba e siudadano mes ta hasiendo nos ku ta pone nos pul nos kara na bèrgwensa. Un si, un suplica mi ta pidi pa esunnan cu ta haci cokinan tende, Aruba ta chikito, Dom no ta leu, Dom ta cerca y nan mes, pa bo bin te pa bo cas, mi mete kinan, bo ta bay Dom benta bo sushi trankilamente na Dom y no ta costa bo nada. Please, no haci cokinan mas, pasobra bo ta pone nos cara y parke di Aruba, e cara di Aruba na berguensa. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. Den sushinan tambe a encontra recibonan y nomber di e compania cu ta haci e tipo di actonan asina aki. Awor e proceso ta pa entrega esaki na polis y pa yega na esnan cu ta responsabel di e haci nos isla sushi. Na mes momento Salvador ta spera cu nan por haya un multa tambe pa frena e mal tendencia aki.